Wur la gua̱a̱n ɛ ɣöö la ti̱i̱t ɛ gua̱n tɛ̈r ɣöö. Cu la pär kɛ yul ɔ wur la ŋäcni gua̱n tɛ̈r ɣöö ram mi cia tɛr ɛn jɛ mɛ cia ga̱a̱c ɛn jɛ la ŋäcni jɛ. Ram mi cia ga̱a̱c ɛn ɛ jɛ la ŋäcni jɛ ram ɛ gua̱n tɛ̈r. Cu rɔ pär kɛ yul lɔrä. Bi bu la victim. Ɛ ji̱n bi la victim kɛ puɔ̱nydu ji̱ kɛ ruaadu cikɛ na diaal. Ɛ ji̱n bi la victim kɛ puɔ̱nydu ji̱ kɛ ruaadu cikɛ na diaal. I'm telling you, my brother. Ɛ ji̱n bi la victim cikɛ na diaal. Cu rɔɔdu mɛt. Ɛn ɛ diaal ba kɛ wä nɛ wa nän puɔ̱nydu. So ji̱n cu rɔ jakä victim. Ma ji̱ raan White Army cu rɔ jakä victim bi wä wa Nasir ba yɔ käp Nasir ba yina. Ɛ ba bi muɔɔr ku wëë kɛn guur. Ɛ ŋänɛ mɛ ci ɔ tɛɛ mal ɛ wa Köpɛ ba yi wänä. Ɛ mɛ ci ɔ tɛɛ mal ɛ wa Wulaŋ ba yi wänä. Ɛ mɛ ci ɔ tɛɛ mal ɛ ŋänɛ wa Pajut ba yi wänä. Ɛ mɛ ci ɔ tɛɛ mal ɛ ŋänɛ wa Mpom kä Pangak ba yi wänä. Ɛ mɛ ci ɔ tɛɛ mal ɛ wa Rɛy Bintiɛw ba yi wänä. Ti kɔn te thi̱n, ti kɔn kɛn kɛ naan ti kɔn te thi̱n. So ɛ raan ci rɔɔdɛ pär kɛ riŋ kä ji̱ raan mi cia nyieni na dhɔran ɛ wal ma ka kam na ci la pär kɛ yur lɔr ci la pär riŋ kä duɔr. Jɛn White Army liɛŋ ŋä ba ko̱r ŋot ɛ ko̱r kä ni thuɔ̱k. Yɛ ca mɛt ci ko̱r yɛ thuɔ̱k nɔw. Tɛn kɔn ŋä break kɔn diaal ci ko̱r mi thuɔ̱k. Wa luny ɛ Gat Macar then banɛ bɛ guic kɔn diaal banɛ muɔ̱cni jɛ kɛ 1 year kɛ muɔ̱cni jɛ kɛ 2 year banɛ jɛ lɛ ŋäc wun nɛ ɛn duun jäŋ ɛmɛ jɛ pɛl ɛn a ko̱r tanɛ ko̱r, ko̱r kärɛ ni thuɔ̱k. Tanɛ ko̱r ji̱ a mɛ raan ko̱r yɛ thuɔ̱k nɔw, ko̱r kärɛ thuɔ̱k. A ji̱ ca mɛt raan ɛ ko̱r raan kɛ ja̱ŋ jɛ thuɔ̱k, ko̱r raan kɛ ja̱ŋ kä ni thuɔ̱k. A ji̱ an dee lar yiɛn ɔ ko̱r raan kɛ ja̱ŋ ŋut ɛ kä ni thuɔ̱k. Ji̱ ca mɛt raan bɛrɛ biakɛ ji̱ ko̱r yɛ thuɔ̱k ci ɔ tɛɛ mal ko̱r kɛ thuɔ̱k ni. Na yak pay nä pan na yak pay nä kɛ last month. Ɛmɛ dee ku li̱w kɛ last month dee rɔ ku thuɔ̱k ko̱r. Kä nɛ kiɛn ɛ canɛ nä bä kanɛ kɛ nä na kɛn. Mɛ dee nɛ bä lat ni wä kɔn ɛ canɛ kɛ nä na cɛ rɛ canɛ kɛ ca kɔn nä na kɛn ma canɛ kɛ nä na bä. Yɛ lɔ yɛn jɛ bec. Wiɛ kɛ Jubɛ ciaŋ anyɛ wiɛ kɛ Jubɛ te ya nä kɛ ko̱r Pajut kɛnɛ ko̱r diaal kɛ mɛnɛ ko̱r mɛnɛ ko̱r ku ja̱a̱n wiɛ ŋä yɛn kɛ. Ja̱a̱n kɔn cia nä ŋä yɛn cia tut di jakä nä. Kɛnɛ män kiɛn wiɛ ŋä rɛ Jubɛ nä jɛ lar yɛ gɔaa mi cia ŋä män kiɛn wiɛ ka wilä. Jiɔ gat kiɛn ka thi̱n gat kiɛn kä thilɛ kɛ ca kɛ thuk White Army ŋäc ni luɔtdɛ. But ca jiön i̱ yɛn ɛn nɛ ja̱ŋ ci nɛ a ci nɛ mɛlɛ ŋäc nɛ yɛn nɛ kɔn ya näk kɔn ca kɛ col. La kɔn ɛ col nɛ nɛ kɔn ɛ ŋot ɛ kan nɛ kɔn ɛ col nɛ nɛ kɔn tekä. Mi cia ŋäc nɔ kä bia ŋäc nɛ walɛ mɛ kɔn col nɛ nɛ kɔn tekä. Raan ŋot ɛ kan nɛ banɛ col nɛ da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn ba nɛ banɛ kɛ col kɛ 30. A jiɛn ta̱rɛ thi̱n ja̱a̱ŋ cuɔr bi ka̱kɛ nä. Ko ja̱a̱ŋ kiɛn kɔn ni kualɛ wä dee ni nuɔ̱ɔ̱r ri ja̱a̱ŋ tɔ wä nɛ ca ŋa̱c kɛn wä nɛ cui̱ bä pa̱ny nɛ kiɛn. Kä kɔn ni gɔaa na ni riel di̱t. Na ni di̱t wä ca näk nɛ muathini nɛ kɛ cap wä nɛ ka̱rɛ nɛ cap ja̱a̱n. Kɔn na ni riel di̱t ti di̱t kɛ nak kɛ White Army. White Army la yiëë ni riel mi di̱i̱t mi yiëë ta̱a̱ dan mi yiëë riel mi di̱i̱t. Cuɛ mi cɔal lɛk. Lɛk cuɛ lɛk mi te kuay mi dho̱o̱c cuɛ yieth. Kɔ cɔl ma jur cuɛ yieth lɛk mi cɔal ma jur cuɛ yieth. Ɛ bi kuay duɔl. Ca yieth ɛ White Army ŋa̱ckɛ ko̱r ɛ White Army kä ti a kul näŋ ɛ yɛn kɛ dhubat a kul näŋ ɛ yɛn kɛ. Dhubat i̱ ca näk ti nyin tiɛn ti kɔn ɛ wɛn kä major wɛn kä rayɛ wɛn kä amid wɛn kä captain ti a näŋ ɛ yɛn kɛ. Canɛ kɛ na̱ŋ ja̱a̱ŋ yɛn White Army a raan ca bi mɛr bi raan a pär kac lɔɔrä. Ba pär kac lɔɔrä tɛkɛ mi wee thi̱n ŋäc yɛn nɛnɛ nɛ. Ma mal bɛ la mal mi gɔaa banɛ ŋa̱c wä mal mɛ banɛ tharɛ banɛ wä guic di. Banɛ guic nyin kɔn da̱rɛ wä nɛ. Ko̱r mɛn go̱r bi nyin ku da̱rɛ pɛny ni piny nɛnɛ cɛ go̱r bi guic waŋ kɛl nɛnɛ no. Nyin ku da̱rɛ bi pɛny ni piny nɛnɛ ko̱r mɛ. Cɛ ko̱r mɔŋä. Ɛ ko̱r nɛnɛ cɛ rɛ kɛ duŋ mɔŋä cɛ rɛ kɛ duŋ kä wee ci na nyieny kɛ ja̱a̱ŋ guɛ mɛnɛ yɛ ci na nyieny ku wee yɛ rɛ kɛ duŋ mɔŋä. Tɛkɛ di jiet te thi̱n ko̱r nɛnɛ mɛ. Pɛɛdan kä pɛɛdiɛn di jiet te thi̱n cakɛ dɛ pa̱r yɛ cäŋ kɛl. Cɛ kɔn nööŋ ni wunä ca dɛ kɛ nööŋ ni wunä. Cɛ mɛ easy. Kulɛ ŋuan nɛ kɔn kula wa jiɛn ɛ ca bɛ kɛn. Bar kɛn canɛ kɛ nä gɔaa jɛ lar yɛ gɔaa mi kui̱ yɛn yɛn nuɔrä. A raan ci bä wä lɔrä bärä puɔr kɛ yor kɛ ca wä te ɣɔɔ mal bi nɛ riŋ rɛc ɛ ŋän jɛ rɔl ca ŋä cɔl ba ŋä moc guɔr nɔ cieŋ ca i̱ cɔl ɛ juɔc ila pɛrɛk la buni ɛ lar lar ɛ nyin gan. Bi rɔ moc kɛ cap. Jɛn kual lär yɛ wä tɛkɛ wut cɛ bɛ nyɔn kɛ lär yɛn cɛ rɛ mɛ. Wurɛ mɔ ca yɛn. Ca kulɛ jiɔ cie ma nɛn nɛ ji̱n ca kulɛ jiɔ ji̱n kɛn ria yɛn kɛn. Wurɛ mɔ ɛ history mɔ di̱i̱t ɛlɔŋ. Tɛ bɔni bita intelligence tɛ bɔni security. Wurɛ mɔ ɛ wur mɔ cɔalɛ Sheikh Yasin. Sheikh Yasin mɔ ɛ wur dhɔaar cɔalɛ Palestine. Kuäärɛ danɛ ca wä bi tekɛ mi cɔalɛ Hamas jɛ kɔ kuɛn yɛ history kɔ dɔŋ ca liŋ yɛ nuɔrä. Dɔŋ ca kɛ kuɛn bɔni kɔ tharan wan ci kuɛn bɔni. Cɔal jɛ tɛkɛ mi cɔalɛ Hamas tɛkɛ organization na Hamas mi go̱r wä nɛnɛ di cɔalɛ dee kɛ juɔc wi̱c. So jɛn cɛ na ŋi̱i̱c kɛ wä bi na la maar. Bi na la wäkɛ kuakiɛn bi wä maar cɛ na ŋi̱i̱c nɔ jɛn cɛ Israel cɛ wi̱cɛ lian thi̱n ko̱r mi jiɛm kam nin mi dan ji̱ Israel ko̱r mi la wä mar raan nhiamdu bɛ mar thokdu kɛn bɛ na dial mar ko̱r mi kam nin ɛ Israel cɛ wi̱c Israel cɛ lian thi̱n. Ka ko̱r no̱ŋ ŋa. Ca ɣɛ ko̱r no̱ŋ ɛ ciek Yasin te luaak kä jɛn tɛ luaak ca yiɛn. Ca ko̱ kɔn ko̱r banɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ban nɛy di banɛ kɛ kulɛ käp nɛy ŋi̱eec kɛ na kɛ ma̱a̱ri banɛ kɛ kulɛ käp ɛ ciek mɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Ciek Yasin banɛ go̱r wä nɛnɛ banɛ jɛ no̱o̱ŋ. Ɛn ciek Yasin puɔ̱nydɛ banɛ go̱r ɛn ɣöö ba no̱o̱ŋ bɛ bi ruac kä TV banɛ wee ca lony. Ko̱ kɛn nɛy ti kɔn la mar jiök na mi cia ciek Yasin mi cia lony kä ca ko̱r bi ka̱p cuɔ̱ŋ. Yɛn wee ko̱ ba ko̱r kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ wee buɔ̱nɛ ciek Yasin jɛnɛn. Ciek Yasin jɛnɛn liɛŋɛ jɛ history gɔaa palɛ ji̱ dhun piny bɛ kulɛ pa̱a̱r kɛ mi a bä pa̱a̱r jɛnɛn. Ciek Yasin jɛnɛn ca kɔ lony. Ko̱ ciek Yasin ca kɔ lony wee. No̱o̱ŋ nɛy diaal bia rɛc inɛ kɔn la maar yɛn kä tɛ̈r ko̱r bia rɛc yɛn diaal bia bɛ rɛc. Ca kɛ jiön ɔ mëë ca liŋ, mëë cɛ liŋ ba lony kɛ ɣöö ba na kulɛ käp kui̱dɛ. Cuɛ warɛga gɔ̱r kɛ piny. Cɛ na jiön ɛ ŋän mi waŋä moc kɛ interview kä TV mi wia jɛ wä nɛn. Mi wa la kiɛtdä ŋa̱c jɛ lat nɛ kac. Mi waŋä nɛn kiɛt lat nɛ kac. Kä tiɛɛdɛ ruacnä kä. Tiɛɛdɛ ruacnä kä kɛn diaal. Gɔ̱a̱rä kä piny kɔ bia kulɛ guic jiön ɛ kɛ ca jiön ɛ kɛ ɣɔɔ. Cäŋ ɛ wee bä raar. Cɛ na jiön ɛnɛ yɛn ɛ diaal i̱ kɔn i̱ cia nyieny kɛ daak kui̱dä. Kä cia nyieny na ciötdä kɛ gua̱a̱ bäär ɛmɛ kɛɛliw. Kɛ ɣöö ŋän ciek Yasin i̱ ba ŋä lony cɛ tok ku dɔl. Kɛ ɣöö ŋän i̱ ba ŋä lony. Cɛ lär kɛ mal ɛ yɛn diaal. Yɛn ɛ kɔn diaal kɔn ɛmɛ ja̱a̱t yɛn diaal cɛ lär kɛ mal ɛ yɛn diaal i̱ cia nyieny kɛ kui̱dä. Kä dɔl ɛna cɛ lär kɛ mal ɛ mɔ kɛ thäm. Cɛ lär kɛ mal ɛ yɛn diaal. Min bia ŋa̱c. Yɛn diaal tɔ̱ kɔrä. Kä dɔl ɛ tok wee mɔ dɔl ɛ tok la dɔl ɛ tok dɔl ɛ na tok. Ni diaal kɔn in bia ti tiak kɔrä wee ŋä kɛ thäm. Kä dɔl ɛ tok yɛn diaal kɔn tiak kɔrä. Bia ŋa̱c yɛn wä nɛ nɛ ŋän ba ŋä lony. Ba ŋä lony. Kä ca lony. Ba ŋä lony kä ca lony. Ba ŋä lony kä ca lony. Cäŋ ca ŋä lɛ lony walɛ kä diɛw jɛ dee ŋä lony walɛ bä. Kä cäŋ ca ŋä lony kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Kä dɔ̱ŋ dee ŋä lony kɛ ruɔ̱n bee bä. Bia lɛ guil in thok mɔ kɛ ɣöö ram mi pɛl liɛŋɛ thokdɛ gɔaa. Ɣöö cäŋ ca ŋä lony kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ bä. Ba lɛ ɛn lony bä. Ba ŋä lony ɛ ruun kiɛ dee ŋä lony ɛ muɔlɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca ruɔ̱n mi bi cop. Yɛn ɛ biaŋ ɛ nɛ kɛ diaal. Muɔc rɔ thil imu. Muɔc kɛ thil imu ma mɛykun. Muɔc kɛ thil imu ma gaat ti kɔn in dee ti dee jiël lat ɛ gua̱thkiɛn. Kui̱ kä wun ɛnɛ ba ŋä lony ɛ nɛ ti nyieeny kɛ kɔn ti. Jɛɛr yɛ interview dɛ thu. Kulɛ guer guam to na luc ko̱r. Gar kä raan mi cɛ ruac gar bi na luc ko̱r ɛŋu. Mëë ci ku nyuur wä ni ca wä gar wa. Kä raan mɛ ca nɛ kui̱n lär mɛ. Raan cɛ kɛ jiö na nɛ ŋänɛ ba luny ba. Kua mi kua lulɛ wa halilu baat ci duɔr rɔ jɔlɛ jiɛ ca jɔlɛ kɛ luɔny, ca jɔlɛ kɛ luɔny, ca luny cɛ wä. Ci na wä gar kä mi ca luny ba ca raan ca luny gar ca rɔ luny nyaŋ. Ka di lat gar ka nɛ kɛ liŋ ɛ gɔaa duɔn ɛn duɔn thuɔ puc tini dɛ kɛ kodiɛn. Ɛ jɛ nan di kuën yɛ. Yɛn ɛ di kɔn ɛ ba jiön ɛ yey. Ca gar mɛ ca luny. Biakɛ, ca gar mɛ ca luny. Bia yɛn wayami. Biakɛ yɛn dee na. Biakɛ la jiö ci nɛ liŋ. Ca luny gar mɛ ca la thuɔ puc. Lakin tekɛ nyin gar kɔ lar kɔ. Tekɛ nyin gar lar kɔ ba kɔ ben. Ca jɛ kä jɔrɔl. Den tuɔŋ. Jɔl a wuthi bä ben bä pat. Thilɛ rɛ liɛpɛ nɛ ŋä bä ben. Dee rɔ cɔl a bi jɔrɔl bä ben bä pat bä cɔl a diɛɛr thin. Bä ben bä kueŋ guɔr. Thilɛ rɛ ca kar kam ŋä nu ma kɛ de thin kɛ nyin kä. Cikɛ te cor de nu bä ben. Te lat te kɛ ti ka lat te ŋuɔt ka lat. Ba lɛ ran ca ri ca cɔl bi riŋ war rɔ gor gua war rɔ gor position. Ca kɛ bi data jɔr ba kɛ data thin ba ŋä muɛ kɛ ca frame lu rɔdɛ. Dämaar kä nyimaar mi rɔɔdɛ tiɛɛr ɛn lar ji̱mɛ. Cu rɔ päk riŋ ba ŋä moc, ba ŋä moc kɛ guɔ̱r. Te pa̱ny ba nɛ ji̱ ga̱r raar. Moc kɔ ti kɛn nä bi nɛ riŋ dolä. Te pa̱ny ba na lony wunä. Cia nɛn kɛ 2013 cuɛ na cɔl kɛ go̱o̱r kɛ wä yɛt di wä yɛt wä ga̱r rɛy. Cɛ bi liŋ a wä yɛt kä ca bi liŋ a tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ba den tɔk la ni baŋ thuɔɔk puc. Go̱o̱r kɛ gaa diaal jay wä diaal mɛn a den tɔk ni waya mi ni ba kä ga̱r rɛy kɛn diaal ba kulɛ wä kalath ci duɔth wä. Bin go̱o̱r ɛ gɔaa jɔl ni jɛ guic cäŋ ca na cɔl ca wä na wä rɛc ca luny ɛ gar mɛ car bɛ rɛl bi te ni kɛ 1 year kɛ 2 years banɛ kulɛ ca ni wä. Kɔn waya mi banɛ kulɛ ca guic wä dhɔrɛ cɛ gɔaa. Then banɛ kulɛ thiec mëë ni luŋ. Banɛ kɛ thiec kɛ riaŋ dial mëë ni luŋ kɔn wärä ku te nak luk. Mëë ni kɔn wärä mi cia lat ŋuɔn tanɛ ko̱r. Ku bɛ lat yɛ gɔaa ko̱r South Sudan cɛ bi cuɔ̱ŋ ma karɛ mëë ni karɛ jɛ lat. Ko̱r South Sudan cɛ dee mɛ thuɔ ma karɛ mëë ni nɛy mëë ni ŋuɛnɛ kä ni män kä ni gaat karɛ jɛ lat. Ko̱r South Sudan cɛ dee mɛ thuɔ. Mi bɛ rɔ bɛ ko̱r bɛ thuɔ ba ŋa ko luny ba ŋa ko yɛn ba ŋa cäŋ yan a jɛ riɛk ma car yan a jɛ den tɔŋ mɛ bia bɛ käm den tɔŋ ni guɔ bia käp bia naŋ ko̱r cɛ thuɔ den tɔŋ diɛn thi̱n. Den tɔŋ bia käp bia bɛ yɛn guɔ bia naŋ bia wä ŋur den tɔŋ diɛn thi̱n. Ko kɛn dee tɔaŋ dap kɛ ni kɛ ma nuɔrä. Dee tɔaŋ dap kɛ jɛ ma nuɔrä ni ciaŋ kä dap jɛ wun nuɔrä. Dee tɔaŋ ja thi̱n pithɛ. Ciɛ nyɛ dee tɔaŋ ruac kɛ yɛ ma kä ruadɛ. Ja thi̱n dee tɔaŋ pithɛ. Bɛ raar bɛ ruac bɛ yɛrɛ kɛ bɛ lɛ nyɛ dee tɔaŋ. Bɛ gueth bɛ lɛ nyɛ dee tɔaŋ ka thi̱n cakɛ luäŋ. Nɛ kä zaman both diɛw ca both diɛw nani kulɛ dieth. Kɛnɛ zaman wur min cɔalɛ Gordon kɔaŋ ca Gordon kɔaŋ nani kulɛ dieth. Kɛnɛ zaman wur min cɔalɛ Kuay Lar Jɔc, Kuay Lar Jɔc nani kulɛ dieth. Cuɔrɛ na mɛt. Kɔn ci nɛ lar ma nak kɛ nɛ yɔ mi ca yɛ lat. Ɛ jaŋ mi ŋur ni dɔŋ. Ma kɛ bɔk na kɛ ma kɔl mɔ. Ma ca yɔ kɛ lɛ nɛ jaŋ wä garɛ nɛ mi na yɛ jɛn. Kurɛ mɛ cɛ thur. Ciar dɔp ni di jiɛ. Ti cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱rä ti ci duɔth thuk lɔcdiɛn. Yɛn jaŋ i̱ yɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r bä rɔ päl kɛ thuɔ̱k ɛ muakä ɣöö moc kɛ guɔ̱r ɛ ba ku cɔl nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱c yɛn kɛl nuɔ̱ɔ̱r diaal ci wi̱c yɛn kɛl. Kɔ lɛ diaal ci nɛ nhɔk ni guɔ̱r ci nɛ nhɔk ni position kä cak go̱r i̱ yio̱w. Raan ci la kueŋ wi̱i̱dɛ raan ci la ni̱n kɛ wäär cäŋ kɛl wa ya mi nan go̱o̱r ni yio̱w mi a moc kɛ yio̱w ya wä koc yes takɔ kɛ nɛy ti jiɛ kɛ wa ya mi ti lo̱ckiɛn kɛ yio̱w yes takɛ thi̱n. Takɔ nɛy ti jiɛ ti tɔ̱ nyɛ nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ ti thi̱n go̱o̱r ni yio̱w ka thi̱n. Takɔ ma nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ ti lɔ jiɛn kɛ yio̱w ti lɔ jiɛn position ni ka thi̱n. Tɔ̱ kɛ cam jiɛ kɔ ka thi̱n. But cɛ lun ɔ kɔn diaal dee kɔ jiɛ kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱r dee kɔ luɔ̱ŋ kɛ kow nɔ. Mɛ an nɔr kudun. Cɛ lun ɔ kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱r a bia kɔ luɔ̱ŋ kɛ kow kɛ waya mi kɛɛl bia luɔ̱ŋ kɛ kow ka yɛnɛ. Cɛ lun ɔ waya mi kɛɛl bia luɔ̱ŋ kɛ kow ka yɛnɛ. So kɔn a diaal nɛ thi̱n ca ŋi̱i̱ dɛŋ ca luɔ̱ŋ jɛn thi̱n dɛŋ bi dee piny wunɔ jɛn liŋ piny wunɔ 125 ci do̱th ti kɛn diaal kɛ dɛn tɔaŋ kɛn diaal. Amäni män kiɛn kɛ diaal kɛ dɛn tɔaŋ. Ti lɔ jiɛn kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r la dɔŋ rɔ ci ran dee mi jiɛn kä co̱o̱r co̱o̱r yɛ lɔ thok dɔŋ ran lɔ jiɛn ŋä nuɔ̱ɔ̱r ni diaal nɛn ti dɔŋ ran lɔ jiɛn ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Ko̱o̱m mi cɛ ruac la wä dɔ̱ nuɔ̱ɔ̱r ni wala kɛn ba liŋ kɛn gɔaa. Dɛn tɔaŋ ja thi̱n dap jɛ dɛn tɔaŋ kä thuɔ̱k kä dɛn tɔaŋ kä li̱w. Cä jaw baŋ bi kä wä dee pany tɛn lɔc jɛ ko̱ ŋa̱c jɛ wä ca liŋ ɛ ŋuanɛ ki cɛ wä lɔc nuɔ̱ɔ̱rɛ wä nɛnɛ gua̱n tɛ̈r puɔ̱nydɛ ŋa gua̱n tɛ̈r ja̱ŋ cɛ rɛ mi ca liŋ kɛ ja̱ŋ buɔrɔ. Ɛ kɛn ca riɛm a ca̱r bi luny mɔ dee ja̱ŋ buɔrɔ no̱o̱ŋ ni kɛn ci a la South Sudan diaal ɔ ca riɛm a ca̱r bi luny wä lar ja̱ŋ buɔrɔ ŋu. Wä lar na kuec luɛn ni kɛn gat rɛ buɔrɔ ca riɛm a ca̱r bi luny kä lar kɛ jɛ tha̱a̱ŋ Junubin ya ba riɛm a ca̱r luny mɔ dee buɔ̱m ni ja̱ŋ buɔrɔ diɛn ɔ ŋu ŋu. Duth do̱ kam naŋ kɛ ja̱ŋ. Nɛnɛ ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Cuɔr yɛ nyɔk naŋ jɔr, cuɔr yɛ naŋ raar. Ɛn nɛnɛ tɛkɛ mi ba lɛl di, ɛ tɛk mi ba lɛl di no. A cuɔr a dual yɛn ma nuɔrä, ɛ cäm ja kɔn juɔc ka kɔn juɔc. Ko̱r la ti, la gɛr na rɔ jɔw, ba lɛ nyɔn na, ba lɛ nyɔn naŋ nhiam. Ko̱r la gɛr na rɔ jɔw, walɛ mɛ bi na lɔŋ, mi na ti ni kɛ ruɔn, ci na lɔŋ ba nyɔ jiec. Mëë dan ɛ cualɛ, mëë dan la cualɛ Anyanya one. Mëë cɛ tuɔɔk ni kɛ 1950. Ca la dhɔ, ca lar ni bo̱o̱th diɛw kɛ 1940, 1947 kɛ 1940 something. Cɛ lar bo̱o̱th diɛw nɛnɛ 45, cɛ lar bo̱o̱th diɛw nɛnɛ South Sudan bɛ la dhɔr. Wɛ bɛ ran ni. From 1940. Ba bɛ jiɛn ni kɛ 2011. From 1940. Guɛc jɛ gɔaa. Ɛ wä South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kɛ rɔadɛ. Lar ɛ wun wär South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kɛ rɔadɛ. Lar ɛ wun wär South Sudan bɛ la dhɔr cäŋ kɛl. Bo̱o̱th diɛw cɛ wä mun mɛ cäŋ walɛ mɛ. Cɛ ti, ci tin gan, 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 gan kɛ ti tin. Kä ŋun lar kɛ jɛ ŋun ci South Sudan cɛ bɛ raar. Duundan ɛmɛ lar kɛ Dɛn Tɔaŋ ɛ. Dɛn Tɔaŋ ni ba kɛ dap, Dɛn Tɔaŋ bɛ lɛ ni wä bɛ thil. Dɛn Tɔaŋ ni ba nyɔ dap bɛ ko̱r bɛ nyɔ ni kɛ tëër cɛ rɛ mɛ tɛɛr jɛ mɛ. Generation to generation. Jɛ thin Dɛn Tɔaŋ kä Europe. Ja thin Dɛn Tɔaŋ kä Libya. Ja thin Dɛn Tɔaŋ mi lɔ jiɛ, ja thin rɛy Ruɔp. Ja thin Dɛn Tɔaŋ ni rɛy Juba, ja thin kä rɛy Pangak, ja thin rɛy Gajio, ja thin rɛy Gaja, ja thin kä Bintiu. Ɛn ɛ gua̱a̱th Dɛn Tɔaŋ tɛ thin. Na ci la bu Dɛn Tɔaŋ mɛ ruac mɛ ŋɛn kä ruaadɛ. Tɛkɛ män ti larkɛ nɛnɛ wä ci Dɛn Tɔaŋ dɛ gɔ̱r dee inä kɛn. Tɛkɛ män mi bur bi̱i̱ŋ bɛ gɔ̱r pany dee ŋap kɛn ɛ cäŋ däär. Tɛkɛ nyier ca lɔ jiɛn dɔŋ mi bur gɔaa Dɛn Tɔaŋ dee ŋap kɛn dee ji̱ ci gua̱a̱r dee gɔ̱r dee ŋap kɛn ɛ cäŋ däär. Tɛkɛ dhɔl ti ci Dɛn Tɔaŋ dee gɔ̱r dee ŋap kɛn ɛ cäŋ däär. Ɛ kɛn Dɛn Tɔaŋ dɔ̱tɔ. Cuɔrɛ but Dɛn Tɔaŋ nɛ ca wen nɛ, nɛ Dɛn Tɔaŋ ɛ puɔ̱nydɛ, Dɛn Tɔaŋ, ɛ Dɛn Tɔaŋ ɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ kɛ wä jɛn ɛ ba käp, cäŋ ciaŋ käp, ciaŋ wä lɛl. Cä kɛ dap wun ɛ ka thi̱n. Cä ŋi̱i̱c wun ɛ gar mi ci ŋi̱eec. Lenyɛ gar mi dap ɛ ji̱n. Gar mi ci ŋi̱eec. Lenyɛ gar mi ci dap. Gar mi ci ŋi̱eec kɛ bɛ buɔ̱m bɛ la wut. La ŋäc ji̱ mäni cäŋ ɛ li̱w. La ŋäc ji̱ mäni cäŋ ɛ dɔŋ ɔ mëëdan ŋän duŋ thilɛ ŋu mëëdan cä dee gɔaa. Gar ciɛ wee ciɛ dap, gar ɛ wee ciɛ ŋi̱eec. Wut ɛ wee ciɛ ŋi̱eec kɛ wut. Kä nyal ɛ wee ciɛ ŋi̱eec kɛ wut bi lɔ ɛ buɔ̱m ɛ wee ciɛk. Tɛ nyier nyi ŋuan ti ŋuɔk kɛ Libya, tɛ pany kɛ dhɔl nyi ŋuan ŋuɔk kɛ Libya, ŋuɔk jɛ kɛ lɔc buɔ̱m. Kuɔmɛ dan cä kɛ jiɔ nyuur guäth kɛl. Cɛ dap ɛ ruath. Kä jal ɛ dɔw. Kä cä jiɔn yɛ wɛɛ yɛn diaal cäŋ ca rɛɛ ruɔ̱p kɛ nan jalɛ ruɔ̱p nan ŋot ɛ ca dee nyuur kä Kööbä kɛ rɔɔd bia jalɛ ruɔ̱p nan bia wä wurɛ bunyni bia luny jɔɔ bia wä Ethiopia bia luny jɔɔ bia wä Kenya bia kɛɛli wä jal. Wä bi duɔr jɛ. Riaŋ di riaŋ ti rɛy South Sudan kä dee na both tin kɛn Western world. Ran ci la wä miɛ wä Western world ba wä riaŋ. Di riaŋ na kɛ di riaŋ na kɛ South Sudan kä dee na both na kɛ, kä dee na both na kɛ Western world. Cɛ lu na wä mi wä Western world ci wä riaŋ nɔ. Kä di riar na kɛ Western world kä dɔŋ ci dee riar kä South Sudan. So it's different. Te ram kɛ guan ni kuoth ca jɛ wä bɛ gɔaa thin. But cɛ na dee jɛ cuɔr wä kä cɛ na dee jɛ wɛ kɛ dhɔr dhɔrun biakɛ ban dhɔr na nyɔk kɛ biɛl. Cɛ jɛ dee jɛ cuɔr bɛ ram mi lɔc bum bɛ kɛ mi no̱o̱ŋ jɛ ŋäc jɛ. Ran ci mi no̱o̱ŋ jɛ kula pɛl ruey. Ni di ŋuan kä America cikɛ bal ni di ŋuan kä America wan mɛ man kɛnɛ wunä cikɛ bal ca mɛ no̱o̱ŋ kɛ ca kui̱ kɛn. Ni di ŋuan kä kɔ ɛ wä mi dan bä nak ko̱r ca pär ruey. Ca lɛr wi̱i̱ gan. Ca lar wi̱i̱ gan. Ca lar wi̱i̱ gan. Ɛn wä nɛmɛ no̱o̱ŋ nɛy a ga̱a̱y. Ca lar wi̱i̱ gan. Gat a pädi kɛ jilä, I'm from South Sudan. I'm from South Sudan. I'm from South Sudan. Mi yɛ kulɛ jiö, where you from South Sudan? I don't know. I just, I'm from South, I don't know where I'm from. I'm from just my mom and dad brought me here when I was 2 years old. Yes, ca no̱o̱ŋ ji̱ ti bar ka lar jɛ ni no̱o̱ŋ kɛ ji̱ 2 years old, no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kɛ ŋu. Ka lar jɛ mi no̱o̱ŋ kɛ ni ji̱ dɔɔr luŋu. Yes, my mom brought me when I'm 7 years old. Now I grow up in United States. I don't know anything about South Sudan. I don't know anything about South Sudan. I come here when I'm 7 years. Yes, you come here when you are 7 years old. But what the heck are you knowing back what happened? Ca lɛr gat. Jiök ni gat mi dan ci nɛ ben mi ci nɛ ku ben mi dan canɛ ku ben nyuur kä history yal mɛnɛ ca gat jiök nɛ nɛ kɛn man kɛnɛ wunɛ. Ɛ mi dan no̱o̱ŋ kɛ yɛ, no̱o̱ŋ kɛ yɛ kɛ ga̱a̱y. Ci ɣɔw tɛ ga̱a̱y ci na nyieny kä ram mi nyieny kɛ naath ɛ jalap. Kä täri ci jalap rɔ nyɔk riet ci ram mi nyieny kɛ naath ɛ ja̱ŋ ca lɛr gat. Ɛ ɣöö ja̱ŋ liŋ ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱c kärɔadɛ duɔ̱ɔ̱r gatdɛ duɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱c kärɔadɛ. Ja̱ŋ cia ku nɛn ca nyam mi tɔt, nyam mi tɔt ɛ bä ruac cieŋ nan ca pi̱th kɛ ɣöö nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ dee jiec ci dee kuɛn kä kɔn. Ca jiök ji̱ ku ji̱ wäni ji̱ ca kueŋ wi̱i̱dɛ gat nyaal ɛ gat nyaal ku dhɔl ɛ pek wäni. Gat nyaal ca kueŋ wi̱i̱dɛ a jiök ca ji̱ dee mär kuën ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä kä ca ji̱ dee mär kuën ɛ kɔ juɔth. Kɛ ɣöö cikɛ la naath ɛ naath kɛ kɔn. Ca kueŋ wi̱i̱dɛ man kɛnɛ gua̱n. Kä ca kueŋ wi̱i̱dɛ nɛy ti kɔn te nhiam dee wun nɛ nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ naath. Kä ji̱ ku ji̱ bɛ cikɛ naath ɛ naath kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Kä kɔn mi ca rɔ kulɛ kueŋ wi̱i̱ gaan kɔn ma lo̱n ɛ banɛ wi̱i̱ gaan gat kɔn lɛ jiö ram mi gua̱n te ran jui̱ kɔn ran te pany kɛ 2013 ci man dɔɔn ɛ kɔn jiö ci na ŋuɔ̱t. Tëëkɛ thur mɔl in mɛ ya ŋot ŋot ɛ ja̱ŋ. Nɛnɛ waydu ca nä nä ja̱ŋ. Nɛnɛ mɔl in ca nä nä ja̱ŋ. Ɛŋu ca ni jɛ nyuth gatdɔ? Ba kul ŋa̱c gatdɔ wun nɛnɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ ɛ jɛn kɔth. Bi gat jiö mɛ thil yio̱w ti wee bi gɔ̱rä mɛ ca pen ji̱ yio̱w gatdä. Di ko thur bi lakin yio̱w ca ka mɔl in, mɔl in tɛkɛ juey. Ko mɔl in ca jiö ciën ɛ ja̱ŋ. Ca dhɔr ca waŋ ɛ ja̱ŋ. Dhɔr anɛ köpɛ mi nan ca waŋ ɛ ja̱ŋ kuɔ waŋ kuɔ waŋ. Te pa̱ny ci maar kɛnɛ nyi maar cikɛ lɛ wä ni rol bunyna. Kualɛ miɛn kä gatdä. Yio̱w ti kɔn i̱ kut diaar bi ɛ wä. Ɛ duŋ jäŋ ɛ ci ɛ duŋdä. Ma biɛ lɛ jiɛn gat. I̱ jiö mɛ thil ji̱ duɔrɛ ja̱ŋ. Bɛ ja̱ŋ kulɛ ŋa̱c cäŋ rom mɛ kɛ ja̱ŋ wi̱c caar bɛ ŋa̱c gua̱n tɛ̈rɛ ja̱ŋ. Raa la lät gat gua̱n tɛ̈rɛ bɛ kulɛ ŋa̱c wä tɛk gua̱n tɛ̈rɛ. Ɛ ram te kɛl tɛk kɛ ja̱ŋ wä mi wä gat ram te kɛl ja̱ŋ cuɛ ŋa̱th. Ba kueŋ lɔc gat ba kueŋ lɔc nyal ram te kɛl ja̱ŋ thoŋ mi wä cuɛ ŋa̱th gat ja̱ŋ nä riɛŋ gulɛ cuɛ ŋa̱th ram derɛ ji̱ kɔat derɛ ji̱ nä gat cuɛ ŋa̱th. Kuɛ ji̱ dee pa̱ny ti raar wä nɛ mɛ mi wä ri wi̱i̱ thoŋ mi bey wä nä ɛ nä ru puc kɛ gul nɛ puc lakin wä bey wä nä. Kuɛ ji̱ te kɛl ja̱ŋ. Lo̱o̱m yal nuɔ̱ɔ̱r nɛ ciötdu gat luaak mɛ dee wä ri nyi dee cɔl mɔc luaak gatdä kä ciöt mi gɔaa kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n gatdä cuɛ nhɔk ram mi te thoŋ mi pɛlɛ. Da̱a̱n rɔɔkɛ nɛy ti. Da̱a̱n rɔɔkɛ. Da̱a̱n gat kɔn da̱a̱n rɔɔkɛ kä nyuur ɛ nyuur yɛn. Ram mi yɛ car bia da̱a̱ dakɛ. Ram mi yɛ car bia da̱a̱ dakɛ yɛn jɛ. Ɛn a ci na diɛ la pɛl wala ɛn ni narɛ ɛ gar waydä tɛkɛ South Sudan ɛ cɔwdä cɛ wä South Sudan ɛ guan gan kä no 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 cɛ gat thɔŋ mi kɛl ɛ jaŋ cɛ la jaŋ cɛ thuɔ. Don't waste your time. Don't ko bɛ muɔr nä kɛn ɛ guur cäŋ cɛ kɛ nä gatku bɛ muɔr nä kɛn ɛ guur. Cäŋ cɛ inä cɛ gatku riɛk ɛ näk bɛ muɔr nä kɛn ɛ guur bɛ muɔr ɛ juuc ɛ muɔr mɛ a juuc cieen ɛ ya dhɔr ɛ waŋ kɛn ɛ guur kanä. Ɛ muɔɔr mi ca wä juɔc muɔɔr in dieth yi kɛ waydu kɛ muɔɔr len ca kɛ wä juɔc kɛ Nathir a juɔc kɛ kua juɔc Pangak. Ram ɔ kɛnɛ kɛ na cie muɔɔrä. Ca mɔn ɛ yel cɛ na juɔc rɛy cɛ na juɔc ra wiɛr yiër cɛ duel cɛ bo. Ram ɔ kɛnɛ na nä. Dieth nyɔ ciöl an Pangak. Dieth nyɔ ciöl a dhol Nathir. Dieth nyɔ ciöl dhol Köpɛ. Dieth nyɔ ciöl a dhol Ulaŋ. Dieth nyɔ ciöl a dhol Bintiɛw. Dieth ciöl a dhol Lɛr. Dieth ciöl a dhol Nyuɔŋ. Dieth ciöl a dhol Mayandit. Ɛ kac lɔrä. Gɔaa na banɛ kɛ kam banɛ kɛ kueŋ gua̱diɛn. Cam bi la kueth ni kɛ wä lɛ tɔ banɛ dɔ̱ŋ wä gur mi jiɛn ɔ. Lanɛ jɛ gaat wä nɛy ti min jiɛk kɛ jɛn ɛn. Min jiɛk kɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl. Min jiɛk kɛ Lol Gatkuɔth cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl. Min jiɛk kɛ ŋa̱th cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl. Ba luɔ̱c luɔ̱c gan. Bik ba kulɛ pieth kɛ gaat. And I believe ŋuɛn ti kɔn ca ŋä moc kɛ tham ŋä yɛn ɛn latdä mɛ. Kä jɛ wä ni lɔcdun kɛ wä kɔn mä ka rɔ distance kɛ nɛ tɔ canɛ ko̱r mɛ canɛ jɛ bi luäŋ. Rɔ distance kɛ kɛ. Yes, mari kɛ yes ca dieth kɛ lakin wä distance kɛ ɛn ram mi kɔn a wä rɔ distance kɛ jɛ. Ram nan cɛ ŋa̱n yɛ Jubɛ mi ɛ ŋa̱n Jubɛ thil gua̱a̱ wä thin. Yes, thil ɛ mushkila ram kɔ ŋa̱n jɛ thil gua̱a̱ wä ni jɛn thin. Ŋa̱n ram mi a rɛy kal ka ram mi a ga̱a̱c ga̱a̱c dɛ ni kä Jubɛ mi ni gaat kɛ ram mi thil mi ca mɛ thil gua̱a̱ wä thin. Kui̱ ci kur kɛ dee cop ni kä Uganda cɛ dee cop ni thil mi kur jɛ dee cop ɛ cop jɛ kä Uganda. Ni jiɛn rɛ Jubɛ wä bɔ gaat wä go̱o̱r wä bumɛ tin ram mi ca dee bɛl. Ram mi go̱o̱n mi ca mɛ ba ram mi an ca mi pua̱ny na mi kɔn na bi ru ji̱ jɔl jɔl muɔ̱ny bɛ ja̱ŋ jiö ŋu mɛ ran ŋu mɛ wayami ŋu mɛ dee Riek Machar ŋu mɛ dee Gatwec Dual ŋu ram mi dɔ̱ gɔny na nɔnɔ. A jɛ ram mi nani banɛ isolate. Ram mi ca cɔl a honorable kuanɛ isolate. Nɛ cäŋ a cɔl honorable ɔ kuanɛ jɛ isolate. Cäŋ nhɔk kɔn nɛ wän kä cɛ wä ca cɔl honorable kuanɛ jɛ isolate. Ci ta̱a̱n tɛ Parkul ŋu ba ŋa̱c kä ji̱ Pangak ca isolate ji̱ Pangak ŋa̱c jɛ. Parkul ŋa̱c jɛ wä ca isolate. I know myself wä ji̱ Pangak ti ŋuan ca rɔ withdraw kɔr Parkul ŋa̱c jɛ. Kua I follow it. The same thing kɔn kä kɔn Nuɔr kɔn dee ram can ŋa̱c ram ci jiɛ ba rɔ guath na ma dhɔwdɛ. Bi cam jiɛ wä thin bi wun ti wun bi dɔrar. Jɛn guath peth thin nɔ bɛ ji̱ bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Inɛ ti 120 ti ciaŋ live ti bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl. Kä bi Kuoth dan bɛ yɛ luä Kuɔth in diaal tiath thin nɔ kä bɛ yɛ puth. Ko na mi cikɛ cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl la to the end ɛn kɛ nɛɛku. Mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl kä bi Kuoth dan bɛ yɛ luä kä bi kuɔran bɛ yɛ gaŋ kä bɛ yɛ both guath ni kun diaal tiath thin. Mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Ɛŋa riɛŋ a yio̱o̱ mikä.